От ыйа биллэрин курдук сир аһа ситэр, кытара буһар кэмэ. Маныаха республикатааҕы ойуур сыһыаннаһыыларыгар департамент уурааҕынан сир аһын хомуйуу болдьоҕо бигэргэнэн турар. Ол быһыытынан сир аһын хомуйуу ааспыт нэдиэлэттэн Тааттаҕа, Намҥа, Хаҥаласка уонна куорат эркин саҕаламмыта. Оттон бу күннэргэ Аммаҕа, Чурапчыга, Уус Алдаҥҥа уонна Бүлүү бөлөх оройуоннарга дьэдьэни хаптаҕаһы үргүүр көҥүллэннэ. Сиһилии Екатерина Аммосова кэпсиир. Киилэтэ биэс аҥаар мөһөөҕүнэн быһыллыбыт малина уонна эмиэ ботуччу сыаналаах күөх сугун Краснодарскай кыраайтан тиэллибит сир аһа ырыынакка син көстөр. Ол быыһыгар Саха сирин маанылаах ойууруттан үргэммит дьэдьэн уонна хаптаҕас баара буолаарай диэн эрээттэри эргийэ сылдьан Валентина Васильеваны көрсө түһэбит. Иһирэх ийэ, эйэҕэс эбэ Нам кыһыл хаптаҕаһын, Амма минньигэс дьэдьэнин туохха да биэрбэппин диэн кэпсээннээх. Кыаната, конечно, ыарахан. Ханта кэлэриттэн. Оны хайахханы холор бэйэм хомуйар кыаһах буоллахпына любой санааны элбэҕи бакыллам. В основном оҕолорбор ылабын, внуктарбар. Көрдөөбүт көһүйэ көмүһү булар дииллэр эрээри, бүгүн биһиги Валентина Дмитриевналыын кураанаҕы куустубут. Ол эрээри дьэдьэн хаптаҕас бу өрөбүллэртэн атыыга хото тахсыаҕа диэн Ырыынак салалтата биһигини уоскутта. Таарыйа сир аһын, барыанньаны оҕуруот аһа тардыллар эрээттэригэр атыылаттарыахпыт диэн иһитиннэрдэ. Биирдиилээн уже кэлэн эрэллэр бэйэ холобур манна кыһыл хаптаҕаһы атыылаабыттара. Дьэдьэни эмиэ биирдиилээн, иккилиилээн дьоннор аҕалан туттара сылдьаллар, бэйэлэрин атыылыыр дьоннор суохтар. Но кэлиэхтэрэ массово уже бу кэлэр дэдиэлэттэн сир аһын атыылыыр дьоннор баар буолаллара буолуо. Сир аһа атыыга арыый эрдэ буоллаҕына, билигин дьэдьэннииргэ анаан-минээн көҥүллэммит кэмэ. Ойуур сыһыаннаһыытыгар департамент олохтообут болдьоҕунан Тааттаҕа, Намҥа, Хаҥаласка от ыйын онус күнүттэн, онтон иллэрээ күнтэн бары киин, илин, Бүлүү бөлөх улуустарга дьэдьэнниэххэ сөп. Быйыл сирэһэр тахса иликпин, оттон дьон кэпсииринэн буоллаҕына, өссө да сиикэй саҥа буһан эрэр дииллэр. Тыа иһигэр олох сиикэй дииллэр. Ото дьон син хаҥа үргээн эрэллэр быһыылаах. Онон бэс ыйа сөрүүн буолан билигин күн көрөр үрдүк сиргэ дьэдьэн буспут, иһирик ойуурга күлүк сиргэ биллэ бытаарбыт. Хаптаҕас эмиэ онуоха ханыылыы сиикэрэлээн кытарбыт. Быраһалдьыбытым кыратык буспут аһа баар курдук. Хомуйукка хөп. Дьэдьэҥҥэ эрэ сылдьыбыт. А так, блин, хаптаҕасын кытар букунан баран аҕыйаҕа. Үүнүүһүк син орто үүнүүнү былырыыҥҥы курдук тиийбэтэ буолуо гынан баран иһин баар буолар. Дьэдьэн бустаҕына хаптаҕас кытарар, ол кэннэ сугун ситэр. Онуоха сугуну хомуйуу сүнньүнэн 20 чыгылаттан саҕаланыахтаах. Онтон сүрэх ис-үөс ыарыытыгар улахан туһалаах харааччы буспут моонньоҕону атырдьах ыйын саҕатыгар үргүөххэ сөп. Арай манна биир ноолоох, өскөтүн ойуурга уот бардаҕына, ол эргин сир астыыр булгуччу бобуллар. Холобура, билигин ити Мирнайга, Нерюнгрига, Алдаҥҥа, Өлүөхүмэҕэ салаа быһыы-майгы дии. Ол иһин онно кинилэр тахсаллара көҥүллэммэт. Булгуччу бобуллан турар. Күөх айылҕа маанылаах быйаҥыттан бэриһиннэрии сокуону хааччаҕа таһынан суруллубатах сиэрдээх. Баары барытын баһан ылаары тоҕута тэпсэ сырыттахха, ол диэки сир аһа кэхтэрэ чуолкай. Онтон үгэһи быраабыланы умнубатахха сир аһын туһата уон оччо буоллаҕа. Екатерина Мостова, Евгений Лугинов, Лия Станиславская, Илья Лыткин, Нария Бочкарева, Григорий Охлопков, Саха телевидениетэ, Амма, Уус Алдан, Дьокуускай.